खुलुमका जतननो स्वर्णकमल जयलासनि बखाक्तै फिलबेरि चिसिनि ककबरक सालना रगै त्रिपुरा हास्तेरे जतलुक रंनो खाकाहाम ते हामजाक माया पारु Nini kok, ani kok, mani kok, kok borok. Saibo satotok, kenaibo kenatotok. Kok borok kok, oh hayung genanggei pirjak thang. Tongkho kok borok sa hambai Ciri hawo baniani becebo te senam khor senam mongni bisikte ciri hari berregno ha pasar nairok ni bagi oswakat takleni obisiwo oswakat ni bagi saisakha borok gnangju hema malini department borok gnangju to koinai dangsao khainani bagi bharat chandra para belbari jiradia west tribrani borok gnangju hema malini department Orang menanjung lo bahai nohai sokat ya fandani bagi kau. Au sanai jotono khulumung ya farai tini 26 tarik Januari ingkha tini 19 ya 20 tarik Januari ingkha miawo 19 tarik Januari kok borok te Agartala Robindra Bhavan 1 nong holo Tribal Research tei Cultural Institute ni Lua Jimabai Tripura Hapang ni Bakhaktui Ano Bokasa Sokat Dikha Kok Borok Audio Video Media Abo Film Khaima Line ni no Abo ni Kaisa Sokat Mangkha Miawa Ang Belai Khatung Khajang Jakha Tripura State Government no Ang Belai Khano Khakaham Yafarka Ang Ajagani sokat maman bagai gai tei tribal welfare minister borong ganang bikas depromano bo ang balai khaino mol wajiman bagai khakaham yafaro tei joto tribal research ni je tangphang okra rokno borokno joto no ang khakaham yafaro Oke, mo award ma mane ang belai khatung khajanang kha kwbang ma no rijak kha award miyawo je sainda tamna krung rosamung krung sui krung borok no bo miyawo sokat dikha oke teitam kok sanai asuktoino ani award ma mani phonogana tiko Mo Kok borok toke ni Kok borok toke culture ni khlaimani tei agini chini je kamaja kutu khachi kam butua rangya jangya hno apno maing kufurni chamri ompa tei ang khlaika Dungu rai choksa Angkai doya no mosasa mani Kubang ma culture ni khlaika film Ani jotoi film tabuk running mai ako bai 16 ta angkha Angka ang tebo khlaina bagai chai toknai ang kok borok bijab bo suyo abo ang tebo chai toknai tabuk suinan bagai Angkai jotono no khaka hum ya phare ang belai tini Khatung khajane bisingtui ang jotonon taisa chini Tripura hasteni lukurokno khakaham yapharo sarap sa nukhung khung chili sising chaktui no abar kormono nugui rikhable Tongkho kok borok sa khulumka jotननो स्वर्णकमल जयलासनि बखाक्तै फिलबेरि चिसिनि ककबरक सालना रगै त्रिपुरा हास्तेरे जतलुक रंनो खाकाहाम ते हामजाक माया पारु Nini kok, ani kok, mani kok, kok borok. Saibo satotok, kenaibo kenatotok. Oh kok borok kok, hayung genanggei pirjak thang. Hambai